Khrihfabu dawtmi nulepa u le nau hna, tuzan lei caan hi tunai ah thla kan cam bantukin kan ram ah uknak ṭhalo ruangah mitthli tla le ngaihchia temhtuar in ummi hna caah thlacamnak le kan ram damnak dingah thlacamnak ni a si. Cu lawng si loin CDM timi Civil Disobedience Movement a tuah cuahmahmi hna caah zeite tal kan ṭhahnem ve hnga maw tiin Pathian thluachuah kan comi te kha kan hrawmh ni hna a si. Hi ni ah kan chairman nih a thanh bantukin Khrihfabu nih tei nan rak rial i nan inn cio ah biatak tein thla nan cam lawng si loin nan chawva nan thazaang in tei nan rak rialnak kha kan theih tikah nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Hi rianṭuannak kan timi hi zeican tiang a rauh lai kan thei lo. Cucaah kan dihlak tein thla cam peng rih ko usih ti zong kha sawm kan duh hna. Cu lawng si loin kan chairman nih thanh bantukin kan Khrihfabu nih hi rianṭuannak CDM cawlcanghnak thazaang peknak dingah hin kan kut tel ve hrimhrim a hau tiah kan zumh i kan ti khawh tawk cio tein aa tel lomi um lo ding hrimhrim in thla kan cam i kan relrem chung paoh ah tu thla si zongah hmai thla mas thla si zongah khan khakha pek khawh nun hrawmh khawh i zuam cio hna usih ti zong kha ka hmun hin sawm ka rak in duh ve hna. Nihin chun ah Pathian bia ruahṭi awkah Baibal ca hmun hnih ah kaa thimmi ka vun rel lai. Pakhat cu Salm number pakhatnak te kha a si. Salm number pakhatnak te kha a si. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. A pahnihnak ka vun rel duhmi cu Isaiah 32 caang khat in caang nga tiang, caang khat in caang li tiang a si lai. Isaiah 32 caang khat in caang li tiang. Nikhat khat cu dinnak in ram a uktu siangpahrang a um te lai i a kut tang i rian a ṭuanmi a bawi hna zong nih dinnak in mi kha an uk ve hna lai. Annih cu thlitu a hran tikah dornak le thlichia a hran tik i thuhnak hmun bantuk an si lai. Annih cu thetse ram i tiva luang bantuk le ramcar i lungpi naidem bantuk an si. An mi nih an herh an baumi kha hmu lo le thei lo in an um lai lo. Thintawi in an um ti lai lo i an tuahmi kha hngalh ciammam tein an tuah lai i an chimmi kha an lung taktak a si lai. Bawipa nih a bia kan dihlak cah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak nih kan theih bantukin kannih kan Kawlram hi ralkap nih voithum tiang tlaihhrem phung in aana an lak i har a tuarmi ram kan si. 1962 kum ah Nivun nih duh na loin aana a lak i 80 kum riat kum ah Sawmawng nih ana a lak i Tansui kut ah uknak a um i cuticun atu kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah Min Aung Hlaing hruainak in atu bantukin tlaihhrem in a duh na lo in phunghram kha mah duh bantuk koih in mah zalennak le mah luatnak le mah power mah uknak mah nawlngeihnak mah ngeih le chiah le chaw le va le i runvennak caah atu bantukin hramhram lo in ana an lak ṭhan hi si tikah carelnak zong in theih a hau lo. Keimah hi ka kum 60 le kum hnih ka si cang i kum 20 in 60 karlak cun kanmah nakin 70, 80, 90 minung hna caah cun kan tonmi nih kan ram ah zeidah a cang ti a kan chimh ko caah hin chimfian ding hmanh hi tampi kan ngei lo. Lung a fak hringhran ko. Lung a fak hringhran ko. Kan ngakchiat lio ah zeitindah kan rak ṭhutdir? Kan lam kan sul zeidah lawh? Fim kan cawnnak kan sianginn zeidah lawh? Kan ti kan rawl eimi zeidah an lawh? Kan cacawnnak zeidah a lawh ti te hna hi a tongmi lawng te kan si cang caah zeihmanh chim awk a hau lo. Fihnung ṭeifiak kha an rak si. Nivun nih kum saupi a rak kan uk i kan ram cu sifak bik ram ah a vun can lio ah hin kan pa le nainganzi tama pawl nih an rak chim tawnmi cu vawlei cungah hin ca pakhat bia pakhat a chuak. Cucu sifak bik ram in mirum bik pa vawlei cungah mirum bik cazin chungah aa telmi pa Ni Vun ti kha si. The richest man in the world in the poorest country timi kha ca rak chuak ti si. Dawtmi u le nau hna, mipi ei awk ngei lo le inn le lo ngei lo le kalnak lam ngei lo le cacawnnak hmanh ṭha te ngei lo le mah ca hmanh a cawng kho lomi dirhmun ah kan dir lio ah vawlei cungpi mirum bik chungah aa telmi uktu hruaitu hna ngeihmi ram cu zeitindah cu bantuk uknak cu uknak ṭha si tiah aho fanu fapa nih dah kan cohlan khawh lai? Khuachia hmanh nih cohlang kho lai lo. Thinhun lo awk hi kan ṭha ti lo, dawtmi nulepa le nau hna. A voi hnihnak, sorry, a voi khatnak hi bantukin ni vun nih ana a vun lak hnu ah tlangcungmi miphun vialte Kawlram chungah miphun tampi kan um. Kawl lawnglawng an um lo. Shan, Kachin, Karen, Lai, Chin miphun, Mon, Rakhine, Kaya, Karen kan um. Miphun vialte kan dihlak, kan nunphung zong ai lo lo, kan ca kan holh zong ai lo lo. Cu chungah cun Burmanization Kawlca nan cawng dih lai. Nanmah miphun ca nan cawng kho lo. Nanmah miphun ca in tanin ca nan chuah kho lo. Thawng nan zamh kho lo. Sianginn ah ca nan cawng lai lo. Kawl ca lawnglawng kha cacawnnak ah nan hman lai tiah 66 kum in Niwin nih order a chuah. 74 Socialist Myanmar Socialist Lansin Party in an kan hruai tikah Kawl ca cu Kawlram chung ummi vialte nih official language ah nan hman lai i zungtung sape salai ti an thanh i cu ni ri cun tlangcungmi vialte kan holh kan ca vialte kha hrawh an timh i biaknak lei ah amyo bata tatana amyo bata tatana amyo tazi kan chim si ahcun miphun kong kan chim si ahcun kan biaknak cu Buddha Buddhism Buddhist biaknak a si lai. Kan holh Kawl holh a si lai timi phung in an kan kalpi i miphun vialte cihmih an kan timh ruangah kanmah Laimi hmanh khua uknak duh loin CNA CNF ah ramtang ah an um i tlangcung mi vialte hriam an tlaih hi kanmah sual ruangah si ṭung lo a kan uktu hna firphung in ningcang lo in dawlh a kan timh i kan nunphung a hrawk i kan sining vialte a kan hrawk i kan fimnak a fir i kan chaw kan va kan ram nih a chuahpimi natural resource vialte an kan firpiak i ningcang loin tuah ruangah an duh na loin hriam an tlaih si lo maw kan dihlak kan theih si. Hi chungah minung nunnak zeizah ceu dah tlangcung mi hna nunnak a dih cang. Kanmah CNF hmanh kan fa kan nau kan u kan nau pasal ṭha ṭha minung a zaza in nunnak an pek hi kan miphun nih kan theih ko cu teh. Cucaah cun hihi dinnak aa tel lomi uknak, felnak aa tel lomi uknak, tlaihhrem uknak, mah karkalak hoih uknak a si. Cucaah cun anmah Kawl nih phungthluk an ngeih bantukin batu tete ngate ma pi yaw kanmah kan dam poah ahcun kanmah kan pawkhim poah ahcun kanmah kan ei khawh poah ahcun inn ṭha kan um khawh poah ahcun motor ṭha kan i cit poah ahcun midang zeiti an um zongah a poi lo timi uknak tangah kan um hi kum 70 a si cang hi. Nihin lam ah a chuak i a aumi hna khi an mawh ṭung lo. Zeitindah an celh lai? Dawtmi nu le pa le u le nau hna. Kan umnak cio in hin pei zan ah hngilh loin kan um cang hi. Zei ruangah phung sanit ana sin sanit phung a ṭhalomi ruangah a si. Ning kan thawhmi hi phung a ṭhalomi dinlonak phung kha kan dohmi si. Cucaah kannih zumtu vialte kan rian zong kha doh kha a si bak. Bible ca nih kan chim. Bible nih kan cawnpiakmi si. Kha doh kha kan rian bak si. Kum 2015 election lai te ah khan Rangoon ah taxi ka hlan. Taxi ka hlanmi pa cu cozah zung pakhat ah officer a si. Pension ka laknak in ka paw a khim ti lo caah nupi fale cawmnak ka ngeih ti lo caah taxi hmanh hi keimah tein kaa cawk kho lo i a lang ah ka va hlan i nikhat ah thonghra ka pek i keimah nih ka hmuhmi thong hlei nga si cun thong nga te lawng kha ka zal ah ka sanh i thonghra lengmang kha company ah ka va pek hna a ka ti. Zeitin thimnak kong hi zei aho party dah me na sanh hnik tiah ka hei ti le saya annih cu saya ti khan hmang la mu. Zeitin hme atu lio i a kan uktu mah lio ah khan ho nih dah kan uk min ka chim ahcun party ṭat nan ka ti sual lai. 2010 to 15 ho nih dah kan uk nan theih ko hna. Mah hna me pek cu a si kho lo hme cu. Fir phung in a kan uktu, dinlonak phun in a kan uktu, rial dip phung in a kan uktu cu aho nih dah me kan pek duh lai? Parmi ingya khi na hmu ko lo maw a ka ti. Ka hmu. Mah ka khi ah khin buci timi bothum in bu hmu in cunglei paohpaoh cu ṭaihkhan hi minung pakhat nih pahlei nga pahlei ruk an ngeih. Khuika sipuazi dah an tuah? Zei tangka dah an kawl khawh? Atu ah keimah officer pakhat nih taxi ka hlan i ka mongh chom i ka paw kai cawm lio ah ṭaihkhan 16 bothum pakhat nih a ngeihmi cu lungwah a ṭaya lomi si. Cucaah cun mah hna party me pek hi cu ka fih. Zeitik hmanh a ka pe hna lai lo. Dinnak in ram a hruaitu kan kawl lai. Mah ka party kha me kan me kan sanh ding si ti bak a ti. Aw ka ti bia ka thinlung chungah mah nih cun bia tampi a chim. Dawtmi u le nau hna, kum thong hnih kum riat Phuaisi pung a chi khan upadi an ṭialmi zong kei cu ka rel bal lo asinain a thiammi nih an chimmi zoh tikah hin mipi kan ca si ṭung lo anmah pawl i runvennak a pei si ko kha. Cucaah cun pei a si lo pi in tamada pakhat cu impeachment timi Hlutdaw cheuthum cheu nih nih a sual an ti hnu lawngah a rian phawh khawh dingmi cu Min Aung Hlaing nih amah nawl in a tlaih i a sual sual lo hmanh theih hlan ah thong ah a chiah i mah hmanh ah kan theih ni hmaan si cun meithal in min na thut lai Kakui usi choh chin ah nawl ka pek tiah min thu an ti nan ka thah zong ah ka that u ka thu kho lo ka pe lo keimah president ka si ko ti ti si cutluk cun phung um lomi kha duty ah tamata kha min thutter i ana kan hluai ti i ram ana a lami cu miding an si maw timi kha kan ram mipi nih hin theih hau kan dihlak nih theih hau vawlei cungpi nih an theih ko ahohmanh nih an zum hna lo a kong an piahmi cu thimnak ah me min cazin a hmaan lo million pahra aa palh an ti lih a si hoi mah zong kha lih a si Cucaah cun dawtmi nulepa le nau hna, nihin ni ah hin CDM timi Civil Disobedience Movement hi dinlonak tu kha dohmi si. Aho party ṭanh kha si lo, aho minung pumpak kan duh i kan ṭanhmi kha si lo. Phung a ṭhalomi, uknak a ṭhalomi kha nihin ni ah hin doh kha si. Mah cucu cozah rianṭuan pawl nih an zung rianṭuannak, an reng, an pumcawmnak kaltak in nihin ni ah hin thi ah thih nun ah nun tiin an doh i pawṭam an ṭih ti lo, thongtlak an ṭih ti lo, ngakṭah in fanu fapa chiahtak ding zong an ṭih ti lo. Hi phung a ṭhalomi hi tutan ah a dih lo ahcun chan tampi kan fale nih tuar dingmi cu a si kho bak lo timi ruangah hin nihin ni ah an duh tuk ruangah an tuahmi si lo an ngamh lo buin a har tuk nain hi phung ṭhalo chungin luat khawhnak dingah an tuahmi si ti hi mipi nih kan theih awk si. Kan theih awk bak si cang. An tlaih lio hna video nan zoh tawn ko lai. Kan Kawlram ah Zuksin Minta Minthang Zuksin Khawngsi okatha zong rak ṭuan balmi Lu Min cu an tlaih lio ah a nupi ṭah ai hram thawng kha nan theih ko lai. Zeitluk ngaihchia dah si. Lu Min nih zei tangka dah fir? Lu Min nih aho minung dah tlaihhrem? Lu Min nih zei bantuk ei hmuar dak dah tuah? Hi uknak he ṭha ti lo hi civil disobedience ah i tel u. Cozah rianṭuan hna nan lungdong hlah u. Mipi ka hin kan i tel lai tiah a chimmi si. Dinnak a ṭanh ruangah a si. Phung ṭha, uknak ṭha kha a ṭanh ruangah a si. Khati bia chimmi le ko kha zanṭim ah khuamang ah an va kal hnawh i an tlaih hi aho nih dah a ṭaza tiah a dik tiah kan ti khawh lai. Ahohmanh an ti kho lai lo. Khuachia zong nih ti kho lai lo. Tuluk zong nih ti kho lai lo. Russia zong nih ti kho lai lo. A ti ahcun amah kha mifir si ve. Nihin ni ah hin thin a hung tuk ngaihchia tuk. Lungfak loin um khawh ding si lo. Miṭha miding kan president Naingandaw Taingping Khan Pokku an tlaih hna. Miṭha vialte an tlaih hna. Hruaitu ṭha vialte an tlaih hna. Phung ṭha a duhmi vialte an tlaih hna. Nu tlaihhrem hmangmi, zu dingmi, mithat lainawng, damiah miṭhalo kha thonginn in an chuah hna. An chuah hnu ah zeidah an tuah ti kha tuchan ah thuh khawhmi pakhat hmanh um ti lo. Video na zoh ahcun, news na ngaih ahcun na hngalh dih, kan hngalh dih. Thil ṭha si maw makha? Dinnak phung si maw? Zeitindah Pathian fanu fapa kan nih vialte zong nih hin cu dinlonak cu kan dirpi khawh lai. Cucu zeitindah kan hnatlakpi hna kan ti khawh lai. Mah ahcun ṭatmadaw ṭhohkhan puai an ti an va chuak chapei i ningzah a hngal ti lomi ningzah nih kaltak cangmi hna kan ram ah mi zeizat dah an um. Ngaihchia tuk si. Zeicaah? Bible ca nih chim. Isaiah 59 a donghnak lei kan rel si siah cun thil ṭhalo tuah kha an duh tuk cang caah hin thil ṭhalo tuah khi a ṭha ti an ruah cang caah thil ṭhalo a tuahtu kha mihrut ah an rel hna. Kan Kawlram cu kum 70 chung hi phung ṭhalo, fir phung, thah phung, rialchih phung in an kan uk caah mah kha a ṭha tiah mi an cawnpiak hna, an thluak an ṭawl hna i nihin ni ah ralkap a ṭhohkhan lomi cu misual mihrut ah rel an si cang i nihin ni ah hin ralkap a dohmi le ralkap doh ti tikah ralkap kan doh lo, phung ṭhalo dinlonak a dohmi hna tu kha misual mihrut ah rel kan si cang. Pathian bia si. Hnu hnu kiar ding pakhat hmanh um lo. Ralṭha tein kan ṭang lai. Hi hna kong ka ruah ah hin Isaiah 59 chung i bia hi ka thinlung chungah a chuak. Zeitindah a um kan ti si siah cun Isaiah 59 caang khat in caang li tiang kha nan rel si siah cun lih nan chim, nan puar i lai nan nawn. Biaceihnak hmun ah nan kal, ahohmanh biahmaan a chimmi nan um lo. Nan bia tei khawhnak caah lih kha nan i bochan. Ruat tuah u, nihin i Winmit thong an thlaknak cu lih pei an ṭawn chom i an thlak cu. Anmah bak an si cu hi. Pathian bia si cu. Zohhmanh u, Pathian bia si cu. Midang harnak peknak caah khua kha nan khan i cucu nan tlinter taktak. An khuakhanmi vialte hi midang harnak peknak khuakhan si. An upadi tuahmi zong midang harnak peknak upadi si. Bible ca bak ah a rak um hi. Zeitindah hi kan cohlan khawh lai? Ṭhatlonak khua nan khanmi cu sivai ṭhawngmi rul ti bantuk ṭihnung a si. Rul sivai bantuk a si. Hnaṭhawng si phuai si pung kan dirkamh an ti i mah a dirkamhmi nih hin hnaṭhawng si phuai si pung kha anmah nawl in an hrawh i e sayin nan ṭaing lo ahcun timi an chuahpi. A phan varan ṭhoh lo zongah duh tik caan paoh ah naingan daw sanchin in bia chimmi cu phundang kan si kanmah a kan dohtu paoh cu chun zongah zan zongah a phan varan ken loin tlaih khawh nan si tiah upadi an tuah colh i mi vialte an tuahmi hna cu Bible ca chung bak i sualnak kha an tuah. Hi Pathian nih duh lo. Ṭhatlonak pakhat khat tuah ding kha khua nan khang zungzal i nan khanmi tuah kha a ngan in nan ngang kho lo. Ruat u. Atu kan Kawlram sining bak si. Ṭhatlonak tuah kha pakhat hnu pakhat an khang, palening an suai. Naingan do o chozi khong si an tuah, a dangdang an tuah, cutin khatin kan tuah lai, an pale ning ning ten an kal. Atu tlawmpal ah thisen tampi luang kho hi. Aho nih dah mah bantuk mi hi kan cohlan khawh hna lai? Bible ca chungah um cang anmah an si. A sual lomi thah kha nan i thlichiat bal lo. Pali an thi cang. Minung 30 40 hmaan pu. An sual maw? Anmah nih kan ram tazanza ṭah vialte an firmi, anmah nih thil ṭhalo an tuahmi hi taza kan cuai khawh hna maw? Mah kong ah aho tal meithal in kan kap bal hna maw? Sualnak ngei lomi mah miah tuat tuat khaing timi hna kha an kah lio kha zoh u. Bus stand pakhat cung te tete hin aa dir i um ko mi kha amah um um ko bak mi hmai um lo mi pi kha an va kah mi cu ruat tuah u. Ruat tuah u. Raba ci san in kan kan ti. A chungah kuan bak a si hoi. Lih a si lo maw? Cucaah cun Bible ca chung bak ah um. A sual lomi thah kha nan i thlachiat bal lo. Aa thlachiat bal lomi kum 70 chung miding thattu kha anmah an si. Zeitindah kan cohlan khawh hna lai? Bible bia bak si. Nan phaknak kip ah rawhralnak le ṭhatlonak kha nan chiahtak. Kan fanu le hna pa zeizah dah tlaihhrem tlaihhrem an tong. Khua zeizah dah meikang ur a tong. Rakhine ram i minung million pasarih a tlizammi hna an harnak hi ahodah tuah? Kan theih dih. Mah kha Bible ca chungah rak um an mah khan si. Nanmah nan umnak paoh ahcun ahohmanh himbawm in khuasa an um bal lo. Kan him maw? Kan thinlung a him maw? Kan pumsa a him maw? Kan inn a him maw? Kan lo a him maw? Kan saṭil a him maw? An duh paoh in an rai, kan vok an kah, kan caw an kah, kan ar an tlaih. A hmaan maw? Pawṭa an kan rawt, an kan tlaihhrem pah. Baibal chungah a ummi dinlonak a tuahtu hi atu lio aana in uknak latu ralkap pawl hi an si. Cucaah cun kha phung ṭhalo kha nihin ni ah hin kan dihlak tein Pathian duh lomi a si ti kha Baibal nih kan cawnpiak caah kan dohnak cu si. Psalm number 73 nih hin zual hma ngai in chim. 73 cang ruk cang riat nan rel ahcun ruamkai kha ṭhi bantukin an oih i puarthau cu puan bantukin an eih. An mit pawt, pawt lellul papi in an um i an lungthin cu ṭhatlonak khuaruahnak in a khat. Midang kha zeihmanh an rel hna lo i thil ṭhalo lawnglawng kha an ceih. An ruam a kai i zeitindah midang kha kan hrem khawh hna lai ti lawnglawng kha an ruat. Baibal ca ning te bak a si. Atu i uknak ana hramhram lo lami hna hi Baibal ca ning Baibal chung i Pathian nih a duh lomi sualnak bak kha anmah an tuah. A fiang tuk. Hleiriatnak ah cun sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih lamnal ah na chiah cang hna i rawhnak rawhralnak chungah na tlakter cang hna. Chikkhat te ah an rawk i an rawh ning hi ṭihnung tuk a si. Mang bantuk ceu an si i hi hna pawl cu nikhat ni ah cun aho an si ti hmanh hi aho hmanh nih an cing ti hna lai lo philh an si cang lai ti. Dawtmi u le nau hna kan khua a dei dengmang cang. Hi uknak phung ṭhalo hi a dih dengmang cang. Moses nih Israel miphun pawl Egypt rangleng ṭhabik zaruk ralkap ṭhawngṭhawng le raltuk thiamthiam nih an rak dawi hna i rali sen nih khatlei kham i khatlei kam in ral nih an rial hna lio ah mipi vuivai thinphang an um lio ah khan a rak chimmi bia kha ruat tuah u. Nan thinphang hlah u. Fek tein dir ko u. Bawipa kan Pathian nih hin zeidah kan caah thil ṭha a tuah lai ti tu kha ṭha tein zoh ko u law. Cucu hihi si, atu nan hmuhmi hna Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Sandah piahmi vialte Kawlram pumpuluk ummi, ramleng ummi nan dihlak nan lungdong hlah u. Ralṭha tein fek tein dir ko u. Bawipa i bochan u sih. Bawipa Pathian nih zeidah kan caah tuah lai ti tu kha hngak ko sih, thla cam u sih. Nihin kan hmuhmi hna Egypt mi hna zeitik hmanh ah kan hmu ti hna lai lo. Mah Egypt mi hna cu atu ralkap pawl he an si. Uknak ṭhalo phung ṭhalo hi si. Mah vialte he a lo cang lai i phung thar nih a kan uk cang lai caah nan lung dong hrimhrim hlah u. A vun pehmi cu hi nan ral hi Bawipa Pathian nih an dohpiak hna lai. Nanmah zeihmanh tuah nan herh lai lo. Ahau te tu kha au ko sih. Ṭhim le sio hmanh hriam kan i ken lo. Kan in hmuh dih hna. Meithal he ṭhengka he raltuknak hriamnam miakpi he lehnehci he lehneh ngei he an in dir onhmi hna kan in hmuh ko hna. Vawleipi nih a hmuh. Nannih cu nan kut cungah mask dah nan i hruk ti lo le angki te dah nan i hruk ti nan kut lawng te nan kal ṭih hlah u. Bawipa Pathian nih a ding lomi cungah thil lianngan a tuah dingmi cu a rau ti lo. A rauh hlan ah kan khua a dei lai. Cu tikah cun dinnak in ram a uktu kha a hung chuak cang lai hi. Isaiah 32 cang khat cang li ka rak relmi ah khan nikhat khat cu dinnak in ram a uktu siangpahrang a um te lai. A um cang lai, thaizing kip tu um lai. A kut tang i rian a ṭuanmi bawi hna zong nih dinnak in mi kha an uk ve hna lai. Dawtmi u le nau hna, mah caan cu atu hi kan naih deng cang. Annih cu thlitu hran tikah dawrnak le thlichia hran tikah i thuhnak hmun bantuk an si lai. Thlichia hran tikah kannih zumtu mi hna cu kan himnak lung Jesuh a si. Thlitu hran ah kan dawrnak kan ti. Cu bantuk cun uktu ṭha cu mipi nih an ngaihchiat tikah dawrnak an hman hna. An thin a phan tikah dawrnak an hman hna. Ral nih an nam hna tikah anmah hupphengtu an cang. Nihin Kawl ralkap cu Naingan do kakuai di an timi cu anmah anmah na kakuai mi si. Aho Taluk he dah ral an i tuk bal? Aho Thailand he dah ral an i tuk bal? Aho Vietnam he zong an i tu maw? Tayin-ta pawl pei an kan thah dih ko cu. Tayin-ta lawng hmanh si ti lo atu cu anmah minung cia lila a thattu ralkap cu Dawtmi u le nau hna, zeitin hme hi ralkap cu a ṭhaza, a uknak a hmaan, a tuahmi a hmaan ko tiah ho nih dah ti khawh lai? Pathian chiatserhnak nan tong lai, kan tong lai. Kha bantukin kan lungput um ding si lo. Dinnak a ṭantu dingthlu lairel Pathian kan ngei. Mah nih hin a kan theih dih. Dinnak in uktu cu mipi nih Thli nih a kan chem tikah, harnak kan ton tikah a kan chanhtu an si. Nihin kan ralkap cu mipi humhimnak le relremnak le daiten khua kan sak khawhnak tu si loin anmah tu kha kanmah thattu le kan thinphantertu le thlalautertu le zan hngilh lo kan tuahtu kha an si, linglet an si. Annih cu thetse ram i tiva luang bantuk an si i ramcar i lungpi naidem bantuk an si. Dawtmi le nau hna, thetse ram i ramcar lak thetse ram i tiva nung cu zeitluk in dah san a tlaih? Zeitluk in dah san a tlaih? Cu bantuk hruaitu ṭha cu dinnak in uknak phung nih a kan phak tikah kan ngei lai. A rauh hlan ah kan ngei cang lai. An mi nih an herh an baumi kha hmu lo le thei lo in an um lai lo, thintawi in an um ti lai lo. An tuahmi kha hngalh ciammam tein an tuah lai i an chimmi kha an lung taktak a si lai. Nihin kan ralbawi pawl mingkhun an chimmi hna hi hansawng lawngte chunglei in cenghngia ka in tu lungput he an chim hi ahohmanh nih nan theih dih nan theih dih lung a fak tuk ngaih huam ding si lo lih lawngte hlennak lawngte a si sihmanhsehlaw dinnak in uktu Pathian nih a kan pek lai caan a nai cang cu tikah cun lungthin takte from the bottom of their heart an thinlung a tane bakin khan bia an chim cang lai ram dawtnak taktak he kan aw an theih cang lai kan harnak kha hmu lo an um ti lai lo an kan chanh cang lai kan tihalnak ah tiriamnak an kan pek lai inn ngei lomi dawrnak in an kan pek lai lo ngei lomi pawcawmnak an kan tuahpiak lai cuticun tluk ruang tein nang biaknak kei biaknak nang miphun kei miphun nang party kei party ti loin kan ram ah dinnak kha a leng lai i cuticun dinnak in rualremnak in phungṭha chungah kan lut lai i cuticun Pathian nih lam a hruaimi ram le miphun ah kan cang lai i kha tikah cun kan ram ah hin niceu vanfim kan hmuh cang lai. A rau lai lo, lungdongh ding si lo. CDM fakpi in ṭang chin usih. Cucaah cun a donghnak bik ah Baibal ca ka rak relmi mi ṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu lunglawmmi nan si, thluachuakmi nan si timi te hin thazaang pek kan duh hna dawtmi u le nau hna. Nihin mi ṭhalo hna an khuakhannak kha amen a pe i an hnu a zul lomi si kha a biapi tuk. Mah cucu so civil disobedience cu si. Cucu civil disobedience cu si. Mi ṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam an tuahmi phung le lam vialte hi sualnak lam si. Kha phung zulh lo i kannih cu Pathian nih a kan pekmi dinnak phun, rualremnak phung, pakhat le pakhat zawnruahnak phun, dinfelnak mah khakha a ṭanhmi kan si. Kan nin zul kho hna lo ti cu sual a si bak lo. Baibal ca duhning te si. Cucaah miṭha mi hna khuakhannak, miding mi hna khuakhan lairelnak tu kha a dirpi i dingthlu lairel Pathian dinnak biatak ṭanhtu Pathian kha kan bawi ah kan lak i Bawipa kan auh i dinnak phung hi kan ṭanh ahcun Bawipa biatak a ṭanhtu kanmah lei a ṭan lai caah teitu kan si lai. Cu teinak cu kan pawngte ah um. A hlat ti lo. Thaizing kiptu ah a ra lai. Dinnak in uktu siangpahrang Bawipa nih kan pek lai. CDM cawlcanghnak nan lungdong hrimhrim lo kan mipi Laitlang lei ummi Kawlram ummi miphun vialte kan dihlak Bawipa sinah thla cam u si law uknak phung ṭhalo chungin phung ṭha sui phung dinfelnak in ukmi phung chungah kan luh khawh nak lai Bawipa nih lam kan hruai ko seh ti hi tuzan lei ah fakpi in chim sawm kan duhmi hna si. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.